Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel YouTube Inspirasi Bisnis Kuliner. Di video kali ini saya akan membagikan resep pisang goreng Kalimantan yang super crispy banget. Jangan kemana-mana, nonton terus video ini sampai selesai ya teman-teman. Terima kasih. Ini dia teman-teman, pisang goreng Kalimantan kita sudah matang. Caranya mudah bukan? Terima kasih ya kepada teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai. Dan jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara klik subscribe, like, dan aktifkan tanda lonceng supaya tidak ketinggalan video berikutnya. Terima kasih, dadah.